tunne, et kõik ongi kogu aeg nii olnud. Et see ongi tegelikkus. Ma olen katki. Ma olen näoli maas. Ja olen otse kui tühjaks voolanud anum, kes ei mäleta, mida ta kunagi eneses kandis. Tühjus. Äng. Kuid kui kõik kogu aeg on nii olnud, miks ma siis kannan endas seda hulluks ajavat tungi millegi muu järele? Ma olen väsinud pimedusest. Ma keeldun uskumast, et pimedus ongi kõik. Kui on pimedus, siis peab ju olema ka valgus. Olen ma pimeduse ori? Olen ma pidanud paratamatuseks midagi, mis on vaid kujutelm? Kas öö ongi tõelisus? Ja päev vaid kättesaamatu idealistide helesinine unistus? Olen ma siis öö laps?
ma olen oma südame hääle hääletuks karjunud ja ma ei tea, kas keegi on kuulnud. ma olen oma silmad pisaratuteks nutnud ja viimane usuraas kukkus mu nina ette kildudeks. kas on keegi, kes mingilgi moel on huvitatud minu valust? ma olen sageli nagu hirmunud laps, kes on võõras metsas oma vanemad kaotanud. ma hüüan, kuid mulle vastab ainult mu enda hääle Kaja, Kaja. Me komistame. Me kukume taas ja taas. Ükskõik kui palju meie elus ka valgust oleks. Tõeline vaimulik pimedus on aga see, kui me isegi ei tea, et me oleme langenud. Kas poleks lihtsam olla pimeduses teadmata, et ma olen loodud valgusesse? Kas poleks talutavam kui eksinule mitte anda lootust? Kas poleks inimlikum tõmmata kardinad ette kõigile akendele, mille ta taga on lootusetult haige? Ehk olekski. Vajan ma kaasatundmist või õlale patsutamist? Vajan ma lohutajaid või meelelahutajaid? Vajan ma teadmisi või eneseteostust? Ei, ma vajan halastust. Halastust temalt, kellele ma olen selja pööranud ja kellest ma olen olemuslikult sõltuv. Ma vajan
halastust. Mu isa kodus on sulastel ka parem elu kui minul siin, ise tehtud Vabaduse vanglas. Ma ei anna homme hakkan paremaks lubadusi. Ma ei anna suuri tõotusi. Ma lihtsalt tõusen ja pöördun. Ma järgin seda kasvavat igatsust ja nälga mu südames, seda, mis ei lase mul olla enam see, kes ma olen olnud ja minna suunas, kuhu ma olen täna suundumas. Ma pöördun.
millele on mul loota? See, mida ma olen pidanud kaljukindlaks, on osutunud aganatena tuuleiilis laiali lendavaks. See, mida ma väärtustasin, osutus odavaks koopiaks. See, millele ma pühendusin, osutus haigelt tegevalt orjastavaks. Millele ma loodan? Enda headusele. Oma õigetele valikutele. Oskusele kõigest kuidagi välja vingerdada. Kuhu ma panen oma lootuse? Kuhu? Sa võid mind maha suruda, kuid ma ei murdu. Sa võid mind taga kiusata, kuid ma ei heitu. Ma kõike mõista ei saa, kuid ma ei loobu. Sa võid mind aina rünnata, kuid ma ei hukku. Sest ma loodan Jumalale. Sest ma loodan Jumalale. Sest ma loodan Jumalale.
valgus annab elu, valgus annab lootust, pimeduses valu kasvab vastu ootust. Valgus näitab tõde, mis peitub pimedusse, valgus tõrjub vale elu hämarusse. Valgus annab elu, valgus annab lootust, pimeduses valu kasvab vastu ootust. Valgus näitab tõde, mis peitub pimedusse, valgus tõrjub vale elu hämarusse. Valgus annab elu, valgus annab lootust, pimeduses valu kasvab vastu ootust. Valgus näitab tõde, mis luua elu ilu, ärge kustutage valgust oma elust. Lahkudes ma teadsin palju. Lahkudes oli mul välja kujunenud seisukohad ja veendumused. Lahkudes teadsin ma, mida kõike mu ümber valesti tehakse. Lahkudes tundsin ma, et mul oli õigus. Lahkudes oli mul vaja leida õnn. Tagasi tulles ei tea ma nii palju. Tagasi tulles on minu seisukohad ja veendumused pudenenud tolmuks. Tagasi tulles näen ma vaid enda vigu. Tagasi tulles mõistan, et sinul oli õigus. Tagasi tulemine on minu jaoks õnn. Tagasi tulles võin ma öelda, ma olen kohtunud armastusega. Issand, sa tulid, et
tulid, et jälle näha saaks silmad pimedad, silmad pimedad. Ma olin maas su jalge ees. Ma hüüdsin, issand, aita mind. Olin käinud teed, mis viis sust kaugele.
sa katad mu ette laua, kui vaenlased jälgivad mind, sa õliga põhjad mu pea ja ma jään su kotta igavesti. Ja sa katad mu ette laua, vaenlased jälgivad mind, sa õliga põhjad mu pea ja jään su kotta igavesti. Ma avan silmad ja valgus tungib oma intensiivsusega minu kehasse, minu hinge ja minu vaimu. Mul on võimalus meenutada ööd, kuid ma valin hoopis unistada eeloleva päeva võimalustest. Uus arm, uus algus. Mina ei saa luua uut hommikut. Ma saan vaid valida liikuda pimedusest valguse poole. Liikuda ööst hommikusse. Hommik on koitnud ja valgus on võitnud. Pimedus lüüa on saanud. Päike on tõusnud ja loodus on tärganud. Kõik uueks saanud. Hommik
sa ütlesid kord, saagu valgus. Ja valgus sai. Seal, kus oled sina, seal on valgus. Kui ma otsin valgust lahus sinust, siis leian ma valemajakad. Sind leides leian ma kodutuled. Sa oled ütelnud, et me oleme teelised. Meie kodu pole siin. Ma tahan olla teeline, kuid samas kodus olija. Sina oled ju mulle kodu valmistanud ja seda ei saa röövida minult mitte miski ega mitte keegi. See muudab vaimustavaks ka minu teel olemise. Ühel ja teisel moel pimedusest valgusesse. Pimedusest valgusesse. Pimedusest valgusesse. Hind on makstud. Kõik lõpetatud. Elu võitnud. Tühi haud. Uus on algus. Taeva valgus. Elu julgus. Hinges on laul. Valgusesse igavesse juhid mind. Hingamises annad meile kes su tahet otsivad. Hind on makstud. Elu võitnud. Tühi haud.
aitäh teile. Kuna me polnud kunagi seda lugu nagu päris koos kõikide nende asjadega teinud algusest lõpuni, siis ega ma ei teadnud täpselt, kui pikk see on, kas see tuleb 1,5 tundi või 30 tundi. Ma üllatusin, et see nii ruttu otsa sai. Ma hakkas nagu hirm juba lõpupoole, kas tõesti juba hakkab otsa saama, et kell on nii vähe alles. Aga vahest on lihtsuses ja lühiksuses ka oma võlu. Nii et mina tahaksin siia lihtsalt lisada tänase päeva kontekstis, et ega see tänane päeva ei olnud ka juhuslikult valitud selle teose esitamiseks, et täna kui suur reede, kui Jeesuse ristilöömise päev, et see tundub nagu kõige pimedam ja kõige võikam sündmus inimajaloos, mida on nagu kirjeldatud sellest tegelikult, kui me vaatame seda nagu laiema pilguga ja sest, mis sealt edasi saab, see on see meie valguse allikas. Nii et aitäh teile. Timo ütles alguses kõigile aitäh ära, aga ma ütlen veel kord teile kõigile aitäh. Te olite vapustavad täna. Aga Timole endale me tahame ka aitäh öelda ja sul on üks laul, mis on nende sõnadega, et süda on väike, aga tänu on suur. See lill ei ole ka väga suur, aga tänu on palju suurem. Ja kui tohib, siis ma lõpetuseks tavaliselt selliste suurteostega, vabandust, juba väikeste suurteostega on see, et mingisuguseid nagu lisalugu on raske tellida, kui hakkate tellima, sellepärast laulame terve kantaadi veel uuesti ja tahate koju minna. Aga me võtaks küll ühe loo sealt keskelt, ainult headus ja heldus, ma tahaks koos teiega seda laulda. Et flöödid, palun tulge ette ja ma lõpetan nii kaua teksti. Ainult headus, ainult heldus saadavad mind kõikjal, kus lähen ma. Aitäh meile õnnistatud kuulidele.